Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӑрлӑха тӗрӗслемесӗр акма юрамасть. Саккун ҫапла хушать. Пахалӑхлӑ вӑрлӑхпа усӑ курни вара тыр-пул тухӑҫлӑхне 20-30% ӳстерме май парать. Шкул, техникум, университет пӗр ҫыхӑра. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем хатӗрлекен пӗлӳ ҫурчӗсене шкулсемпе ҫыхӑнтарма тӗллев лартнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ ыйтусене ачасем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫакна Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем Раҫҫейре иртекен интернет-тупӑшура кӑтартса пачӗҫ. Эрех-сӑрапа пирус кӑларакансен ытти тӳлевсемсӗр пуҫне хыснана акцизшӑн тӳлеме тивет. Суя тавар кӑларакансем ҫак йӗркерен пӑрӑнма хӑтланаҫҫӗ. Ку пӗр енчен бюджета шар кӑтартать, тепӗр енчен пахалӑхсӑр эрех-сӑра ҫын пурнӑҫне сиенлетме пултарать. Кун пек тӗслӗхсене пӗтермелли майсене промышленность продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Пӗлтӗр ҫеҫ йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем сутлӑхран 130 пин ытла курупка контрафактлӑ пирус туртса илнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тата 40 пин пирус пачкине тӗп тунӑ. Саккунсӑр сутакан тавартан хыснана налук тӳлемест, йӗркене пӑхӑнса ӗҫлекенсем вара тупӑшне ҫухатаҫҫӗ. Кун пек сутуҫӑсем ытти йӗркене те уямаҫҫӗ. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем унта та кунта вӗрентӳ учрежденийӗсем ҫывӑхӗнче туртма чаракан саккуна пӑснине палӑртаҫҫӗ. Общество апатланӑвӗ вырӑнӗсенче кальян тӗлӗшӗпе саккун йӗркине пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Унӑн тӗтӗмӗ организма ырӑ витӗм кӳменни паллӑ. Ҫавна май ҫитес вӑхӑтра ку енӗпе тата та ҫирӗп йышӑнусем тумалла. Суя продукци эрех-сӑра рынокӗнче те анлӑ сарӑлнӑ. Суррогатсемпе наркӑмӑшланса ҫынсем шар кураҫҫӗ. Контрафакта ютран нумай кӳреҫҫӗ. Кӑрлач-нарӑс уйӑхӗсенче ирттернӗ тӗрӗслевсемпе килӗшӳллӗн икҫӗре яхӑн пӗрлешӳре саккуна пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Интернет урлӑ сутакан эрех-сӑрана вара тӗрӗслеме ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та кунашкал сайтсене чарма ирӗк паракан саккун кирлине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Иртнӗ ҫулталӑк ҫынсен сывлӑхне те, халӑх хуҫалӑхне те тӗпрен тӗрӗслерӗ. Йывӑрлӑхсемпе пулсан та республика аталану ҫулӗнчен пӑрӑнман. Ҫакна экономикӑри кӑтартусем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Налук пухас енӗпе те палӑртнине туллин пурнӑҫланӑ. Республика хыснин тупӑш пайӗ тӗпрен илсен налуксемпе пуянланать. Халӑх хуҫалӑхӗ вӑй илесси те, социаллӑ ыйтусене татса парасси те хырҫӑ пухакансен ӗҫӗнчен нумай килет. Пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май Раҫҫей налук хӗсмечӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Марина Петрова кӑтартуллӑ шут хисеппе паллаштарчӗ. 2020-мӗш ҫулта республикӑри налукҫӑсем пулӑшнипе тӗрлӗ шайри бюджета 86 миллиард тенкӗлӗх пуянлатнӑ. Ку унчченхинчен 2 миллиард ытларах. Чӑваш Республикин пӗлтӗрхи хыснине 35 миллиард тенкӗ налук кӗнӗ. Кӑшӑллӑ вирус чӑрмав кӳнине пӑхмасӑр 4% ӳстерме пултарнӑ хырҫӑ тупӑшне. Паллах, налуксем хӑйсем тӗллӗн кӑна кӗмеҫҫӗ хыснана. Тӗрлӗ пӗрлешӳсем, усламҫӑсем, уйрӑм ҫынсем налук таврашне вӑхӑтра тата туллин тӳлеччӗр тесен тӑтӑшах тӗрӗслевсем ирттерме тивет. Хальхаҫҫӑн йышӑнакан саккунсене, хырҫӑ-марҫӑ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсене ҫынсене уҫӑмлатса памалла. Ку та налукҫӑсен тивӗҫӗ. Пӗлтӗрхи ыйтӑмсем кӑтартнӑ тӑрӑх, налук тӳлекенсен 99 ытла проценчӗ вӗсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулнине пӗлтернӗ. Налук пухассипе ӗҫлекенсен анлӑ ларӑвӗнче республикӑри управленипе пӗрлех районсемпе хуласенчи уйрӑмсен тӳпи пысӑк иккенне палӑртрӗҫ. Ял-хула ҫыннисен пурнӑҫ шайӗ вӗсен тӑрӑшулӑхӗнчен те килет. Кӑҫалхи тӗп тӗллев вара яланхи пекех ҫитӗнӳсене упраса, налук парӑмӗсене чакарса хысна тупӑшне ӳстерсе пырасси. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Чӑваш Енре агропромышленность енӗпе ятарлӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ ҫурчӗсене шкулсемпе ҫыхӑнтарма шухӑшланӑ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – ял хуҫалӑх валли ӑста специалистсем хатӗрлесси. Ку ыйтӑва Етӗрне хулинчи агротехникумра сӳтсе яврӗҫ. Станислав Спиридонов Етӗрне хулинчи агротехникумра 4-мӗш курсра вӗренет. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Сӗренкасси ялӗнчи ҫамрӑк ачаранпах кукашшӗпе тракторпа ларса ҫӳренӗ. Пулас профессие суйлама шӑпах ҫакӑ витӗм кӳнӗ те. Ялра иртен пуҫласа каҫчен ӗҫлесси те хӑратмасть ӑна. Нумай та кунта лайӑхрах вӗренме. Диплом параҫ, трактор прави параҫ, диплом техника механика, тракторный права. Асӑннӑ профессисене алла илме техникумра пӗтӗм май пур. 16 машина, 14 трактор, хир карапӗ. Техникӑна ҫӗнетсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫе хӑнӑхма 226 гектар ҫӗр лаптӑкӗ пур. 100 гектара яхӑн кӗрхи культурӑсем акнӑ, ыттине ҫуркунне акасшӑн. Агротехникумран вӗренсе тухсан Станислав аслӑ шкула каясшӑн. Фермер хуҫалӑхне уҫма тӗллевлекен ҫамрӑк пӗлӗвне малалла ӳстересшӗн. 2 ҫул каялла, 3 ҫул каялла 300 ача вӗреннӗ пулсан, паян 400 ытла ача вӗренсе пырать. Мана мӗн килӗшрӗ? Ачасем пурте ҫакна вӗренсе тухас текен ачасем пурте малашне или аграрлӑ университета вӗренме кайма хатӗр, или пирӗн Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх предприятийӗсене ӗҫлеме, или кӑшӑ хӑйӗн ӗҫне пуҫлас текеннисем те пур паянхи кун. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Муркашри Кашмашра агрошкул уҫас тӗллевлӗ. Вӑл вӗренекенсене ачаранпах ҫӗр ӗҫне юратма вӗрентӗ. Агротехникум ҫак енпе пулӑшма хатӗр. Кунта ӑста специалистсем те, кирлӗ оборудовани те пур. Пӗрле ӗҫлесе пырсан шкулсем, техникум тата аграрлӑ университет пирӗн ачасен пахалӑхӗ, вӗренсе тухнӑ выпускниксен пахалӑхӗ ӳсет пек туйӑнать. Кашмашра вӗренекен ачасен те тоже пахалӑхлӑ пӗлӳ илес килет. Вӗсене пахалӑхлӑ пӗлӳ пама пулать, кӑҫан пӗтӗм учитель пур. А пӗтӗм учителе тытса тӑма, пулмасть те, 15-20 ача вӗренет те, 30-40 учитель ӗҫлеме пулмалла мар. Ҫавӑнпа пӗрлештерсе ӗҫлесен Кашмаш шкулӗ те сыхланса юлать, ун базине ӳстерме пулать. Учительсем те зарплатине нумайрах илеҫ. Халӗ ҫӗнӗ шкул мӗнле йӗркепе ӗҫлессине палӑртаҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ улшӑнмӗ – ачасене тулли пӗлӳ парса кирлӗ тата чуна ҫывӑх професси суйлама пулӑшасси. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Ҫуркунне ҫитнӗ май хуҫалӑхсенче ҫине тӑрса хӗрӳ тапхӑра хатӗрленеҫҫӗ. Техника юсаҫҫӗ, вӑрлӑх, удобрени, ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем туянаҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн регионти уйрӑмӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республикӑра ҫурхисене акса хӑварма 48 111 тонна тӗш-тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсем кирлӗ. Вӑрлӑх хуҫалӑхсенче ҫителӗклӗ-ха. Ун пахалӑхӗ тивӗҫтерет-и? Чир-чӗртен епле сыхламалла ӑна? Ҫак ыйтусене ял хуҫалӑх центрӗн ӗҫченӗсем уҫӑмлатаҫҫӗ. 1997 ҫулта йышӑннӑ саккунпа килӗшӳллӗн вӑрлӑха тӗрӗслемесӗр акма юрамасть. Пахалӑхсӑррине ҫӗре хывсан тулли тухӑҫ илеймӗн. Ҫакна та паянхи ӗҫе ырана хӑварма юраманнине те ҫӗр ӗҫченӗсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене вӑхӑтра тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Тухӑҫлӑ вӑрлӑх вӑл килет ӗнтӗ, вӑрлӑх пахалӑхӗнче нумай килет, вӑрлӑх шӑтаслӑхӗ, тасалӑхӗ лайӑх пулсан уйсенче те, уйсем те таса пулаҫҫӗ, ҫавӑн пекех вӗсен ҫинче чир-чӗр сахалтарах пулмалла. Ҫавсене пӗр ҫулталӑк тӑршшӗпех тӗрӗслесе тӑратпӑр. Ҫак отделта эпир вӑрлӑх тӗрӗслетпӗр. Вӑрлӑх анчах мар, ҫавӑн пекех туса илекен тӗш тырӑсене, мӗнле калас, сутмалли вӑрлӑхсене ытларах хуҫалӑхсем килсе тӗрӗслеттереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех информаци ӗҫӗсемпе ӗҫлетпӗр эпир, хуҫалӑхсене вӑрлӑхӗсене сертификаци паратпӑр. Паянхи кун тӗлне хуҫалӑхсенче 48 715 тонна тыр-пул пур. Ку палӑртнин 101%-чӗ ӑна хатӗрлес ӗҫ малалла пырать. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр районсенче ҫурхи культурӑсем сахалтараххине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Вӗсем шутне Ҫӗмӗрле, Ҫӗрпӳ районӗсем кӗреҫҫӗ. Улатӑр, Красноармейски тата Шупашкар районӗсенче вӑрлӑха кондицие лартса ҫитереймен. Пӗтӗмӗшле илсен лару-тӑру ытти ҫулсенчен япӑх мар. Хатӗрленӗ вӑрлӑха пирӗн районти специалистсем уйӑрса илсе тӗрӗсленӗ. Вӑрлӑхсен 99%-не тӗрӗсленӗ. Ҫак тӗрӗсленинчен 88% кондицине ларать паянхи куна. 12% вӑрлӑх кондицине ларманни, вӗсем ҫак вӑрлӑх хушшинче ҫӳп-ҫапсем тата ытти культура вӑрлӑхӗсем пур, ҫавӑнпа кондицине лармасть. Ҫак вӑрлӑха ӗнтӗ юлашки ҫак юлнӑ икерне апрель пуҫламӑшӗччен икерне юлнӑ вӑхӑтра ял хуҫалӑх культури, ял хуҫалӑх предприятийӗсен тирпейлесе хатӗрлесе кондицине лартмалла. Акмалли вӑрлӑхра бактери, кӑмпа чирне саракан микробсем тӗл пулаҫҫӗ. Чир-чӗр тӗсне вӑл сиен кӳнӗ калӑпӑша палӑртма фитоэкспертиза ирттереҫҫӗ. Хальхи вӑхӑта эпир 23 000 тонна ытла вӑрлӑх тӗрӗслерӗмӗр. Кӑвакӑш чирӗсем пурри кӑтартрӗ ӗнтӗ ытларах. Кайран альтернари чирӗ, септориоз чирӗ тата гельминтоспориоз. Кӑҫалхи вӑрлӑхсем ҫинче тата фузариум чирӗ ытларах пулни палӑрчӗ. Унтан бактери чирӗсем пурри. Чирсене вӑхӑтра тупни вӑрлӑха сиенсӗрлетме мӗнле им-ҫам кирлине палӑртма пулӑшать. Пахалӑхлӑ вӑрлӑхпа усӑ курни вара тыр-пул тухӑҫне 20-30% таран ӳстерме май парать. Ӑна хатӗрлесси кашни ҫӗр ӗҫченӗн тӗп тивӗҫӗ. Ҫакна ӑнланса тӗпе хурса тӑрӑшсан уй-хирте пысӑк тухӑҫлӑ тыр-пул пулатех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Отяков. Республикӑра пӗлтӗр ҫул ҫитменнисем килтен тухса кайни пирки пакунлисем 130 заявлени йышӑннӑ. Ачасем мӗншӗн урамалла туртӑнаҫҫӗ? Ку ыйтӑва паян правительствӑн ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен комиссийӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Ҫул ҫитмен ачасем килтен тухса кайнӑ тӗслӗхсем сахалланнӑ. Апла пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Кашни тӗслӗхре ача хӑрушлӑхра. Кӑҫал 2 уйӑхра 14 хутчен шырав йӗркелеме тивнӗ. Хӗрачасемпе арҫын ачасем урамра хӑтлӑх шыранин сӑлтавӗ – ашшӗ-амӑшӗ ӗҫкӗпе айкашни. Ялан ӗҫре пулса тӗпренчӗксене тимлӗх уйӑрманни тата ытти те. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче тата Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Куславкка, Йӗпреҫ районӗсенче ҫапкаланчӑк ачасем ытларах. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Таркӑнсен йышӗнче килтен те патшалӑх ҫурчӗсенчен пӗр хутчен мар тухса тарнисем нумайрах. Усрава илнӗ ҫемьесенчен ачасем аслисенчен ирӗк илмесӗр тухса кайни те тӗл пулкалать. Вӗсем Куславкка, Вӑрмар, Вӑрнар, Улатӑр районсенче. Кун пек тӗслӗхсенче ытларахӑшӗ амӑш прависенчен хӑтарнӑ ҫывӑх ҫыннисемпе тӗл пулма тухса кайнӑ иккен. Ҫак ҫивӗч ыйтупа пурин те пӗр пулса ӗҫлемеллине каларӗҫ ларура. Ашшӗ-амӑшӗ, шалти ӗҫсен пайӗ, шкул пӗр тӗвӗре пулмалла. Пухӑннисем йӗркене пӑсакан кашни ача тӗлӗшпе ҫул-йӗр картти хатӗрлемеллине палӑртрӗҫ. Ачасем килтен тухса кайнин, саккуна пӑснин сӑлтавне тӗплӗн тишкермеллине каларӗҫ. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешме пуҫланӑранпа ҫулталӑк ҫитет. 2020 ҫул ҫынсен пурнӑҫне икӗ пая пайларӗ. Ковид-19 амакчен тата ун хыҫҫӑнхи тапхӑрсем. Больницӑсенчи хӗрлӗ зонӑсенче кашни пурнӑҫшӑн хӗрӳ кӗрешӳ пырать. Паянхи кун паттӑрӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗл пулчӗ. Станислав Кириллов кӑшӑллӑ вируспа куҫа-куҫӑн кӗрешнӗ. Медицина тытӑмӗнче 20 ҫул ытла ӗҫлет пулин те иртнӗ ҫул чи йывӑрри пулнине палӑртать тухтӑр. Ӗҫлеме тытӑнсанах пациентсем ҫӑмӑлрахчӗ, халӗ юлашки вӑхӑтра пациентсем питӗ йывӑр килеҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ йывӑрлӑхӗ мӗншӗн тӑрать? Сопутствующий патологи теҫҫӗ. Сахарный диабет, гипертони, ИБС и возраст еще мӗн тӑвать. Юлашки вӑхӑтра этот возрастной категории йывӑртарах тухаҫҫӗ. Ну, ҫамрӑксем те халь йывӑррисем нумайрах. Ҫулталӑк ытла хӑйне евӗр тыткӑнра пурӑннӑ тухтӑрсен ҫӗнӗ условисенче ӗҫлеме хӑнӑхмалла пулчӗ. Куҫлӑхсем тӑтӑшах тарлани, алӑсене икӗ хут перчетке тӑхӑнма тивни, тумтир ӳте сывлаттарманни – ҫак хӑйне евӗрлӗхе ҫулталӑкра хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Ҫимесӗр, шыв ӗҫмесӗр, уҫӑ сывлӑшпа сывламасӑр, респираторсемпе ӗҫлеме питӗ анчах та йывӑр пулса. Чирлекен ҫыннисем те йывӑр ҫынсем. Вӗсене пӗрмаях варкӑштарас пӗт, хурас пӗт, хырӑм ҫине хурас пӗт, ҫӗклес пӗт, унта-кунталла чуптарас вӗсенчен. Ҫав енчен питӗ йывӑр. Ҫынсене вилӗмрен ҫӑлса хӑварнӑ шур халатлисем пӗр шухӑшлӑ пулса кӑшӑллӑ вирусран сыхланма прививка тума сӗнеҫҫӗ. Хӗрлӗ зонӑра ӗҫлени чи малтанах пурнӑҫа хаклама вӗрентнине палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин терт-асапӗ. Кун-ҫулӗ ҫинчен хальхи шкул ачисем ҫӗнӗлле вӗренеҫҫӗ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти хатӗрленӗ ку проекта. Ӑна 1418 ят панӑ. Шӑпах ҫакӑн чухлӗ вӑрҫӑ кунӗсем тӑсӑлнӑ. Чӑваш Енре вӗренекен шкул ачисем интернет-тупӑшӑва хастар хутшӑнчӗҫ. Шупашкарти 27-мӗш шкулта ӑс пухакансем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тӑрӑшсах хуравларӗҫ. Хӑвӑртлӑх, ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхӗ те пулмалла тупӑшӑва хутшӑнакансен. 20 ыйтуран тӑрать ку вӑйӑ. Ҫӗршыв тата регионпа ҫыхӑннӑ ыйтусем кӗнӗ унта. Тӗслӗхрен, Сталинградӑн тата хӗрӳ ҫапӑҫусем пынӑ ытти хулан сӑнӳкерчӗкӗсене тишкерсе хуравлама тивнӗ. Чи йывӑр ыйтусем яш-кӗрӗм палӑртнӑ тӑрӑх Чӑваш Ен кун-ҫулӗпе ҫыхӑннисем пулнӑ. Ку вӑйӑ питӗ пире килӗшрӗ. Ун пек йытӑсем учебникра пулман. Эпир одноклассницӑсемпе тӗрӗс хуравсем патне ҫитрӗмӗр. Ачасем валли мӗн, ӑҫта, хӑҫан ӑмӑртури евӗр ыйтусем хатӗрленӗ. Кашни хурава ертсе пыракан онлайн-тупӑшура ӑнлантарса пырать. Шкул ачисен тавракурӑмне аталантарма пулӑшакан тупӑшӑва йӗркелекенсем хӑйсем те тӗплӗ хатӗрленни курӑнать. Ҫӗнтерӳ волонтерӗсем Раҫҫейри общество пӗрлешӗвӗ истори кӗнекисем кӑларакан авторсем пухнӑ вӗсене. Хӑнӑхтарусенче вӑрҫӑ вӑхӑтне сӑнлакан ӳкерчӗксем, ветерансен аса илӗвӗсем, архив докуменчӗсем. Шкул ачисем ӑс-хакӑлне интернет-тупӑшура тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ҫӗнтерӳ диктантне ҫырма хатӗр тесен те юрать. Вӑл ака уйӑхӗнче иртет. Ҫавӑн пекех тӗп хулари 27-мӗш шкулта Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ Раҫҫей паттӑрӗсем пӗрремӗш мобильлӗ курав уҫӑлчӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн хастарӗсем хатӗрленӗ ӑна. Вунӑ планшетра вырнаҫтарнӑ вӗсене. Унсӑр пуҫне шыравсенче тупӑннӑ артефактсемпе те паллашма пулать кунта. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Виктор Степанов. Питӗрти чӑвашсен ентешлӗхӗ йӗркеленнинчен пуҫласа наци автономийӗн паянхи ӗҫӗ-хӗлӗ таранах. Ку пулӑмсем эпир ялан пӗрле кӗнекере сӑнланнӑ. Ӑна Чӑваш наци вулавӑшӗнче пахаларӗҫ. Кӑларӑма хатӗрлекенӗсем Тинӗс-ҫарӑн наукисен кандидачӗ Виталий Золотов тата Питӗрти наципе культура автономийӗн ертӳҫи Валериан Гаврилов. Питӗрти чӑвашсен наципе культура автономийӗ йӗркеленнӗренпе 95 ҫул ҫитнӗ. Ҫакна халалласа эпир ялан пӗрле кӗнеке кӑларнӑ. Ку Питӗрти чӑвашсен наципе культура автономийӗн ваттисен канашӗн ертӳҫин Виталий Золотовӑн шухӑшӗ пулнӑ. Сумлӑ ӑсчах хӑйӗн пурнӑҫӗнче тӗрлӗ ыйтӑва тишкерсе нумай кӗнеке кӑларнӑ. Унӑн килти вулавӑшӗн фончӗ питӗ пуян, 5000 ытла кӗнеке упранать. Вӗсене Тинӗс-ҫарӑн наукисен кандидачӗ вулавӑша парнелесшӗн. Ҫӗнӗ кӗнекен пӗрремӗшпе иккӗмӗш пайне вӑл хӑех ҫырнӑ. Кӗнеке вӑл виҫӗ пайлӑ тӑрать. Пӗрремӗш улӑпсем, чӑваш улӑпӗсем, уна 1921 ҫулне пӑхмасӑрах Егоров Петр Егорович, Бичурин, отец Иакинф, Кокель. Вӗсене халалласа ҫыртӑмӑр. Вӗсем чӑнах та улӑпсем, Яковлев ҫавсен шутне кӗрет. Вара иккӗмӗш пайӗ камсем ӗҫленӗ 1925 ҫултан пуҫласа. Ҫавӑнта как раз килнӗ аспирантсем вӗренме чӑвашран вӑт ҫавсем пуҫласа янӑ чӑваш ентешлӗхне. А виҫҫӗмӗш пайӗ 21-мӗш ӗмӗрте мӗн ӗҫлеҫҫӗ чӑвашсем Питерта, мӗнле пурӑнаҫҫӗ, ҫавӑн ҫинчен ятарласа ҫырса кӑлартӑмӑр. Ку кӗнекене пахалама Питӗрти вулавӑш ӗҫченӗсем те чӗннӗ. Анчах авторсем чи малтанах ӑна тӑван енри чӑвашсене кӑтартма кӑмӑл тунӑ. Каласа памалли, кӑтартмалли вара питӗрсен чӑн та нумай. Пирӗн музей пур. Чӑваш тӗнчи ятлӑ интерактивный музей чувашской культуры тепӗр вырӑнта лармасть вӑл. Вӑл пӗрехмай куҫса ҫӳрет. Пӗр района кать, тепӗр района кать, шкула, урӑх шкула. Ӑна хамӑр культурине каласа кӑтартатпӑр. Хамӑр чаплӑ ҫынсем, сумлӑ ҫынсенчен каласа кӑтартатпӑр. Тата пирӗн виҫӗ ушкӑн. Пӗчӗк ачасен ушкӑнӗ, юрлаканни, ҫамрӑксен ушкӑнӗ, ташлаканнисем, чӑваш ташшисем. Кусем пурте чӑваш енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. И хамӑр, эпир аслӑраххисем, пирӗн хамӑрӑн тоже ушкӑн. Кӑҫал уҫрӑмӑр Чӑваш хӗрарӑмӗсен союзӗн мӗнне, пӗрлешӗвне, Питӗрти пӗрлешӗвне, Сыны Отечества уҫрӑмӑр. Питӗ нумай пирӗн офицерсем, сумлӑ ҫынсем, профессорсем, полковниксем, вӗсене пӗрлештертӗмӗр. Пӗрлештертӗмӗр тата экономикипе ӗҫлекен бизнесменсене. Кӑҫал Питӗрте тата тӗрӗҫӗсен Жачева ячӗллӗ центрне уҫнӑ. Малашнехи плансем те пысӑк вӗсен. Чӑваш ҫыравҫисен пӗрлӗхне йӗркелесшӗн. Питӗрти пӗр урама Петр Егоров архитектор, пӗр вулавӑша Никита Бичурин ячӗсене парасшӑн. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.